Хӗллехи экзаменсем хыҫа юлсан пултаруллӑ ҫамрӑксем студентсен ҫуркунне ятпа иртекен конкурса пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланать. Студентсен ҫуркуннин шкулӗ пирки вара чылайӑшӗ пӗлмест те пулӗ. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха асӑннӑ шкулта? Шупашкарта вӑл хӑҫанччен ӗҫлет? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Студент вӑхӑчӗ кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи чи хаваслӑ та телейлӗ тапхӑр. Яшсемпе хӗрсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех пушӑ вӑхӑта та кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Студентсен ҫуркунни фестивале ҫулсеренех республикӑри аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе студентсен ҫуркуннин шкулне йӗркелеме шутланӑ. Ҫапла Шупашкара ҫӗршывӗпех паллӑ юрӑҫӑсемпе хореографсем, сцена ӑстисем тата ытти пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. 3 куна яхӑн вӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине пирӗн студентсене уҫса парӗҫ. Хальхинче «Большие танцы» телепроект ҫӗнтерӳҫи Александр Коган хип-хоп ташӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарчӗ. Кашни хусканӑва вӑл тӗплӗн ӑнлантарса пычӗ. Ҫамрӑксем асӑннӑ ӑсталӑх класне пысӑк шайра хакларӗҫ. Студентсен ҫуркуннин фестиваль пуҫланиччен 2 эрне яхӑн юлчӗ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакансен вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ир пуҫласа каҫчен вӗсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Куракансене кӑсӑклӑ номерсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Сӑмах май, студентсен ҫуркунни фестивале эсир пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пултарулӑх конкурсне тӗплӗн ҫутатса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Борис Андреев.